Horas mari yang sudi akadongan. Mau lihat tema di tuata, di ramoti kita, di bagasa tikyo jala pajupak kita, di bagasan las ni roha, ima di pertanyaan palabok roha, di channel YouTube YKB Namarhata Batak Tuba. Dopak so pinasahat hata ni tuhatta, nagabi sipa husor-husoron ni roha, jumulu mahita martanyang. Ali di bata ama nami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, hupuji kami ko di perjupangan nami di son, atipe marhite-hite YouTube, marhite-hite sarana na di dunia maya. Alai nabuido kami oleh Tuhan marsaur di bagasan roha dot akorsiaon. Ala ni donoy mangido kami tuho. Saya dongani di bagasa perdip kami jala pergugui perbadia ya le Tuhan. Asa tama kami dia dopam. Asa totong marhiti dapat kami lomo ni roh kami jala margugu hai mangula kotsa. Pinuji mako di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Biamuna alia kadongan ia si pahusor-husoron ni rohata dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan mami lihon hamliateon na di enet sian buku pesalmen 50 di ayat 10 onom saat ro di ayat 20 ia nagabe ujahan ni si pahusor-husorota di bagasan tikyon ima sian ayat 20 nama dok manangise na mamilihu kamuliateon ido napa sangat au jala mapahel lapang asa hupatudur di ibana hatuaon ni debata macai rikot do hagunaan ni binatang manang durbia tuulaon parsobaon diniduk ugamo manang parpungan haporseaon na adong di portidion isarana turbia marguna laho paya sodiri siya dosa mangiduhaluaon siya mara manang dalan pasahaton hamulateon tu panoppa hazor maon turpuk si pahusor-husoron ni rohatta di bagas sadarion manaringoti pilihan hamulateon dalan laho mamuji Tuhani di pada Narubi bangso ni debata ala Israel memilih durbia nagabi tadda perpadanan ni debata nagabi sipadua huhut nagabi tadda hasatiaon dot hauduon ni bangsoi tuibana bangso na pasahat tu pilih kamuliateoni di patad dido sian akka naso marningot debata do sian halak na say madok gowar ni debata alay di pangalahona say paholakon hata ni debata durbia do tadda na tarida pilihan hamulateo ni bangsoi na julu tu debata siala hinadinggan dot pangurupion ni debata tu na sida akan setia pasahat to pilihan ni manang pilih kamulateo ni jala sai patuduhon pabuah bahasa-bahasa ni debata di jalon nasida di bagasan guna. Tu bangso ni debata nuengon kita Yesus Kristus do nagabi tada pamilih konon na mengatasi sudi akka pilihan na tapasahat ido hamulateon siala haluaon na nilehon na marhiti-hiti pamilihon ni Yesus Kristus ngulu ni halak na persea di Yesus Kristus laos ido nagabi piliak kamuliateon na patuduhon holong dohot hadingganon ni Tuhani naun tajadobi songoni majolo pertangyangat tadi bagasa tikyo nakadongan alai sotong lupa hamu like dungi subscribe jala sagihom mamuse tu akka dengan na asin
Mar hite-hite hamu sudi aliak kadongan nagurju nunga parsidohot patol hasso berita nauli rap dohot yika bion tu portibion. Saya di pasu-pasu tuhat taima kita sudi.